Ban vakuná pa huntu disfrutá protehá. E vakuna di Pfizer ta mustrando resultadonan tremendo. Esaki ta loke e supstansia ta hasi den bo kurpa. Nos tin di aber ku un tipo di vakuna nobo. Esaki ta nifiká ku no ta un pida di vírùs morto òf débil ta wòrdu injektá den bo kurpa, manera tabata e kaso serka vakunanan di ántes. Dus no ta un vírùs morto. Kinan nos tin di aber ku e asina yama vakuna mRNA. Un vakuna mRNA ta kontené un sorto di instrukshon pa bo kurpa. E ta bisa bo kurpa kiko pa hasi. E vakuna ta duna bo kurpa instrukshonnan genétiko pa e produkshon di spike proteins di e vírùs. Ora e instrukshonnan aki drenta bo sélulanan pa medio di e vakuna, bo kurpa ta kuminsá traha e spike proteins sin pone bo mira malu di dje. Awor ku e spike proteins ta den bo kurpa, Bo sistema inmunológiko ta produsí antikurpa pa nan. E konosimiento aki ta wòrdu wardá. Si akaso bo wòrdu infektá ku e coronavirus, e ora bo kurpa ainda lo kòrda kon pa bringa kontra e spike proteins. Den teoria, e vírus por wòrdu neutralisá di biaha. Tumando e vakuna bo kurpa ta mihó prepará pa bringa e coronavirus. Join e moveshon, Aruba ta vakuná!